Абар хәышықәсоуп акциа «Амузеиқәа рыцхә» жәпкылаҿы имҩаԥыргоижьҭеи. Ҳа ҳҭнықалақь амузеиқәа ԥшьба, уи рҽазыҟарҵоижьҭеи акрааҵуа. Амузеи анапхгара ражәақәа рыла, аҭааҩцәа ирзыԥшу рацәоуп. Сынтәа раԥхьа ашәқәа аанартит Владислав Арӡынба ихьӡ зху амузеи. Амузеи аусура иалагеит ахәылбыҽха асааҭ 5 рзы. Аусмҩаԥгатәқәа реиҳарак еиҿкаан адәахьы. Алагамҭазы аҭааҩцәа рҿаԥхьа иқәгылеит агәалаҟазаара аԥызҵоз акәашаратә гәыԥқәа. Just let the rhythm take you over and over, over and over. Акәашара ашьҭахь шәаҳәарахеит, ажәа рыман аҭыԥантәи ашәаҳәаҩцәа, инагӡан аибашьра иалиааз ашәақәа. Убасгьы амузеи иаҭааз ахәыҷқәа рыбжьара ажәеинраалақәа рыԥхьара еиҿкаан. Уи иашьҭанеиуан Аԥсны аҭоурых иазкны аицлабра. Дызусҭада Аԥсны раԥхьатәи ахада, иарбан ԥшшәқәоу иамоу ҳара ҳбираҟ уҳәа ирацәан хәыҷи дуи рзы иаздырхиаз азҵаарақәа. Аҭак иашан иҟазҵаз аҭыԥан амузеи ахьӡала аҳамҭа ианашьахон. Собрались, подумали, готовы? Назовите столицу Абхазии. Иди сюда, вот ты, вот ты. Да, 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 иди сюда. Как тебя зовут? Милана. Милана! Аплодисменты Милане и подарки, пожалуйста, нашей гости. Убасгьы изҭахыз зегьы амузеи аҩныҵҟа аныҟәара рзеиҿкаан. Дырмит Гәлиа илитература-мемориалтә музеи ашәқәа аанартит асааҭ 6 рзы. Ашкол хәыҷқәа аԥхьарақәа еиҿыркааит, ргәы иақәшәаз ажәеинраалақәа цәырыргеит, анаҩс ашәакгьы абжьы аагеит. Аԥсуа поет Терент Ҷаниа иажәеинраалақәа ҿыцқәа алитература абзиабаҩцәа ирыдигалараны дыҟан. Уи адагьы авокалтә-инструменталтә ансамбль «Гәында» ари ахәылԥаз ахыркәшара рнапы ианын. Аха уажәазы аамҭа ртәын Драндатәи ашкол аҵаҩцәа. Дара ахәаԥшцәа рзы иааргаз аҳамҭа дахцәажәоит аҵаҩы Алан Бжьаниа. Иахьа ҳара ара иқәҳаргылоит асценкақәа Дырмит Гәлиа иҩымҭақәа рҟынтәи. Ҳара хы-сценкак ҳақәгылоит иахьа. Иаҳа сазааҭгылар сҭахуп асценка «Ашәаџьҳәаҩ». «Ашәаџьҳәаҩ» аҿы сара сааԥшуп ашәаџьҳәаҩ еиԥш. Ҳара хы-сценкак ҳақәгылоит иахьа. Сара иахьа ҩынтәуп Дырмит Гәлиа имузеи саҭаауеижьҭеи. Зегь реиҳа ауаа рацәа еизызгаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи акәхеит. Аԥсны аҭоурых 19-тәи 20-тәи ашәышықәсқәа ртәы еиҭазҳәо аекспозициа ҿыцны ицәырган. Уи еиқәиршәеит аҭоурыхҭҵааҩ Руслан Гәажәба. Еиҳарак азҿлымҳара зауз ахәыҷқәа рыбжьара ашәарыцаратә шәақь ауп. Ацәыргақәҵа «Аӡиа Риҵа» раԥхьаӡа акәын иӡыргахеит. Ахәаԥшцәа ирбарц рылшеит аӡиа ахь амҩа шыларгози аргылара знапы алакыз зусҭцәоу уҳәа атәы зҳәо аматериалқәа. Убасгьы Џьанҭыхәтәи аԥсыжырҭа амаҭәарқәа еидызкыло ацәыргақәҵа аартхеит ахԥатәи аихагылаҟны. Сҩыза Москватәи аинститут археологиа аҟны аус зуа ҳколлега Александр Скакови сареи ҳаҩыџьагьы 2006 шықәса азыҳәаны актәи ашьаҿа ҟаҵаны ашьхаҟны аусура ҳналаган, ҵыԥх ҭагаланы ҳус уны ҳалгеит. Иҳалшаз жәбоит, хәҭак, еиҳа иалхны иҟақәоу, процентқәак амузеи афонд аҿы иаҳҭақәаз ааганы ицәыраҳгеит иахьа. Ииасхьоу аамҭа ашьҭыбжьқәа, абри ауп хьӡыс иаиуз анаҩстәи ацәыргақәҵа. Уи еиднакылеит апатефон, ачамгәыр, агитара, ауанҭа, аӡахыга уҳәа ажәытәрахь ухьазырԥшуа амаҭәарқәа. Акциа зызку хаҭала абри ирымбац, нас абри афонд аҿы икҿаханы иаау ацәыргароуп. Иашаны ҳарҭ амузеи аҿы аколлекциа апатефонқәа ҳамоуп. Убри аҟнынтә изҭаххеит убри ирбарц, аҿар ирыздырӡом изакәу апатефон, абжьгьы ирмаҳац, иара закәугьы рыздырӡом. Аха уи иаҵанакуа апатефон амацара ицәырганы акәӡам, хаҭала ашәа иаҳәоз, ихынтәааз, нас иара зеиԥшраз, усҟантәи аамҭақәа рзыҳәан даараӡа абри аԥсшьарҭақәа даараӡа ирацәахеит Аԥсны, ауаа даараӡа ибзианы инхо иалагеит, асовхозқәа, урҭгьы, аколхозқәагьы абеиара ыҟан. Убри аҟнынтә абри апатефонгьы ус унадгыланы иахьа ак ҳзаамхәо еиԥш, усҟангьы унадгыланы иузаахәаӡомызт, амал змаз ракәын иаазхәоз. «Амузеиқәа рыцх» акциа амҩаԥгара ҳтәыла азы шьҭа итрадициахеит. Раԥхьаӡа акәны уи зҽалазырхәыз аҳәынҭқарратә музеи ауп. Анаҩс егьырҭ амузеиқәагьы ацлеит. Ари акциа атәылақәа зегьы, амузеиқәа, иарбан музеизаалакгьы, аҭоурых музеиума, алитературатә музеиума, аҳәынҭқарратә музеиқәа, ахатәы музеиқәа зегьы иазгәарҭоит. Сгәы иаанагоит, есышықәса амузеиқәа абри акциа иалоу рхыԥхьаӡара еизҳалап ҳәа. Омар Бегәа ихьӡ зху аҳәаанырцә инхо ҳџьынџьуаа рҭоурых амузеигьы аҭааҩцәа рзы рышәқәа аартын. Дара ирбарц рылшон ԥшь-залк рыла ишьақәгылоу аекспозициақәа. Ԥшь-музеик рҭааҩцәа аҵх ирымнахаанӡа алшара рыман иааҭгыланы аекспонатқәа рыхәаԥшра. Мы с удовольствием ждали вот этого момента. Мы узнали заранее, что будет вот этот вот ночь в музее. Мы попали вообще потрясены вообще увиденным. Всё наиподробнейшее вообще, такие экспонаты великолепные. Мы ходим, я всё читаю, даже вот ночь готова здесь провести, так всё интересно. Даара ибзиоуп, ибзианы еиҿкаауп, иахьадагьы аремонт ҟарҵеижьҭеи сыҩнамлаӡацызт, цәгьала исгәаԥхеит, ибзиоуп. Абри аԥсуа ашҭа аекспонат цәгьала исгәаԥхеит. Ҳаҟан Арӡынба ихьӡ зху аҿы. Егьирахь макьана ҳахьымӡаӡац. Абжьоуп ҳналага, абрила ҳалагеит, уаха шаанӡа аамҭа ҳамоуп, уахьгьы ҳахьӡап ҳәа сыҟоуп. Абарҭ амаҭәақәа ҳрыхәаԥшуан. Иаҳа абри ҳгәаԥхеит, абни ӡатәиоуп. Нас иаҳа исгәаԥхеит ацә дуӡӡа. Есышықәса ари аҵх азы амузеи аҭааҩцәа рхыԥхьаӡара иацымлозар иагхом. Дара зегьы иазгәарҭон ас еиԥш иҟоу акциа даара ишхәарҭоу ҳтәыла аҭоурых иазҿлымҳау рзыҳәан. Хәышықәса рыҩныҵҟа ари аус аҵыхәала иҟаҵоу маҷӡам. Аԥхьаҟа аҿыцрақәа алагалара ҳазыхиоуп, рҳәоит амузеиқәа рнапхгара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.